Kii i yé libôô? Kon u yé ngim sañ. Mut a mbôô i ngéda a nsôô bé kon wéé. Jon u nok le, u sôô kon, u wowok. Hala wee u nlama kal mut matibla i yom i ntééga we. U nlama neebe i kon mut matibla a nléba we. Jon mut a mbôôb ngim kon, ngim jôhge, ngim lem i ke ni bisu. Mut a nla bôô i ngéda mut a ngwés nyemede ni mut wéé libôk. Mut a nlama bana botñem ni mut matibla ni i bee mut matibla a ntiina nye. Mut a mbôô i ngéda a nok bé jôhge minsôn to i pes mahoñol. I ngéda mut a ntjél nyemb le niñ i ngi konok nye ngôñ. I ngéda mut a nje biloñge bi bijek, nyuu yé i mbat nye le a nlel bé balal ba ndamba, bijek bi minsôn, bijek bi bombo, bijek bi mahoñ, bikai, minso, môô ni bitatam.